لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الصادق الأمين، محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan ha agama Islam, alhamdulillah, yari na isab kitaniyu ha jaman natu' ini, amu in waktu laung ta pagpatumtum, piyatumtumi ha antara natu', magtau-taymanghud ha agama Islam, mura-murahan, yan kamu, amu in dimurungdung ha waktu ini, amu in jumaga, sarta' musu' kumampit sin bunga sin ni'mat dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in bukay kayun sin guru natu' ha waktu ini, insya Allah Ta'ala, amun laung ta nagsuku' sin amu in waktu, biya' sin ini waktu ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yari katu', ini matarrang na in, ini programa sin kitaniyu katan, ha Nidaul Islam, alhamdulillah. Na biya' yaun, di' na kita magpalugay, tukbal ku in guru natu' kalasahan, amu in dimihil sin pangadjian katu'taniyu, tungud pa parkala', amu in yan duun ini liyulukis laung ta, in amu in mawdu' sin siya, amal amu in laung ta di' mahinang sabab hikasud niya pa lawm surga'. Hati niya, awn dayn ha manga amal, magpuspusan kita maghinang, sumagawa' in yadtu katan, di' siya, bukun amu yadtu in hikasud niya pa lawm sin surga'. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha bihadtu, lilayun niya katu'taniyu ha waktu ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' na aku magpalugay, biya' na sin agi, tukbal ku in guru natu' kalasahan, wayruun na dugay dayn kan Shaykh Aidil Buddin, فليتفضل فضيلته مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. Manga kamaasan namu' kalasahan, manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yari na isab kitaniyu dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kabuhi', piyaabut niya in kabuhi' sin kitaniyu pa waktu ini, amu in makapagpaingharap kitaniyu misan da kuman in kaawnan niya yari kami malayu', atawa kan misan da kuman in kaawnan laung sin bahasa, kami yari studio sin kamu yan ha binaybayan sin kamu, iban na sin hisiyu pa in ha guwa' sin hula' Sambuwangga. Dayn naman ha limiyu maguntas tawid yadtu ha manga malayu' hula' yadtu, ha manga hula' Arab. Iban na sin yari ha masuuk nagdaraggut iban sin kami hangka hula'. Isa ipasampay namu' kaniyu in sasalaman sin kami, mura-murahan bang mayan dihilan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha munghaya ha lawm sin kabuhi' sin kitaniyu lugay natu' yari ha babaw sin bumi. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in ha dum ini, insya Allah, mabaya' namu' dihilan halga' maniyu'-tiyu' in hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, amu in duun natu' kapahaman bang maunu halga' sin kakahinang sin kitaniyu piyaglugtuan, siyandalan in haggut iban sin pasu' ha pag-ibadatan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siyandalan in pilay bulan pa tahun ha pagsujud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala iban pagtag-ipun kaniya. In dayng ha manga mabaya' namu' dihilan maniyu'-tiyu' lilayan ha kagaus-gausan ha iyabutan sin panghati namu', biya' na sin mabassa sin kamu yan ha screen sin TV niyu, di' makapasud surga' ha hambuuk manusiya' in amal niya. Biya' diin in dagbus sin kahalan niya. Biya' diin in dagbus sin amu in topic natu' yan, kapahaman natu' in pag-ibadat sin kitaniyu, in kakahinang amal sin kitaniyu, di' siya makasud, atawa di' siya makapasuri kātu'niyu pa surga'. Bunnal, in Nabi sallallahu alayhi wasallam, siyabbut niya kātu' ha hadith niya. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha riwayat sin Aisha radiyallahu anha, hadith sin Bukhari rahimahullahu rahmatan wasi'ah. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, سددوا وقاربوا وأبشروا فإنه لا يدخل أحدا الجنة عمله. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: نعم، ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل، أو بمغفرة ورحمة. In hadith ini, manga kamaasan kalasahan, bang sadja makajari pangayuun ku kaniyu kamaapan, dungdungan natu' marayaw, ha supaya kapahaman mu in pag-ibadat bang biya' diin halga' niya kaymu sakali maugpas sadja siya. Iban biya' diin mu isab dihilan halga' in pag-ibadat mu yan amuin awn paruntungan matabuk mu dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala kunsum-kunsum. In Nabi sallallahu alayhi wasallam in advice niya kātu'niyu, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, سددوا. In maana niya laung niya pabuntula niyu atawa paamuha niyu in kakahinang niyu. وقاربوا, iban pasuuka niyu pa amuin korek siya. وأبشروا, na sarta' pagkugkuyag kamu bang kamu kimugdan ha bitikan. Sabab laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, di' laung bunnal-bunnal tuud laung niya. In hambuuk kakahinang yan hinang mu atawa in amal yan hinang mu, di' siya laung niya makapasuri hambuuk dayn kaniyu pa surga'. Atawa di' laung niya makasud surga' in hambuuk dayn kaniyu sabab sin amal niya, di'. Kaingatan ku san na inu-inu in kamu. Makaiyan kaw laung niya bang biya' sin bichara sin guru yaun, di' da kita makasud surga' sin kakahinang ta way pus di' makamal. Bukun tuwan. Maas ku kalasahan, bukun bihadtu. Sa' bang kaw mag-amal, ayaw kaw mutas. Hari in, in kakahinang sin Nabi sallallahu alayhi wasallam iban sin manga sahabat niya. Bang kaw maghinang amal ibadat, ayaw kaw mig dayn ha dalil ha Qur'an, sarta' lilayan sin hadith bang biya' diin in kaagi iban hantang sin pagtag-ipun pa Tuhan Rabbul Alamin, ha supaya di' maluppas in luub mu, iban sin laul mu, iban sin hulas mu, iban sin karu' mu, iban sin katan siyandalan mu. Sabab laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bang bat sab in itungun mu, sabab mataud na in sujud mu, mataud na in amal mu, mataud na in katan piyagluug-luugan mu, waktu na limabay, patahunan na limabay. Sakali di' da hati makarihil kaymu kasannangan, di' da hati makaguyud kaymu madtu pa lawm sin surga' in nahinang mu. Amu yan in pagiyanun sin Nabi, سددوا. Laung niya, paamuha niyu in kakahinang niyu. وقاربوا, iban laung niya, pasuuka niyu pa amuin amu siya. Pasuuka niyu. Iban laung niya, bang kimugdan na kamu ha biya' yadtu kaagi na pagkugkuyag na kamu sin awn tungbas sin Allahu Ta'ala sin kakahinang hirihil niya kaniyu. Sabab laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bang bat sabab in ikaw, bista mu sadja in taud na sin nasujud mu iban sin nahinang mu amal, lugay mu kabuhi', Bat amu yadtu in parsababan himakaguyud kaymu pa lawm sin surga', arakala' di' makainihan. Arakala' di' makasud surga' in hambuuk manusiya' sin kakahinang niya pasal wala' kimugdan ha bitikan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Amu yan in maksud sin hadith. Amu yan in maksud sin topic sin kita di' makapasuri surga' pa hambuuk manusiya' in amal niya di'. Sa' in makasud surga' manusiya', pasurun siya sin Allahu Ta'ala surga' bukun sabab sin hinang niya. Sabab sin karidaan sin Allahu Ta'ala ha kakahinang niya tungbasan kaniya bang kimugdan ha bitikan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Amu yan in hallian sin kitaniyu. Sabab pila na dayn kātu'niyu mabaya' iban naghangad hulat imaangut pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Himinang sin kakahinang yaun mabaya' siya tungbasan pahala' mataud. Sa' tatkala wala' kimugdan ha bitikan sunnat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam laung hi Ibnu Mas'ud, كم مريد للخير لم يصب. Pila na laung niya dayn ha manga manusiya' in mabaya' iban imangut sin awn tungbas karayawan sin kakahinang niya, sa' wala' kimugdan isab ha bitikan biya' diin isab in katungbas sin Allahu Ta'ala sin hinang sin wala' diyaakan sin Allahu Ta'ala atawa wala' kan imamu wala' kimugdan. Bihan manga kamaasan kalasahan. Manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pag-agama, in pag-ibadat, subay siya di' mutas ha bitikan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Iban di' kaw migdang dalil ha Qur'an iban sin hadith. Iban in pag-amal subay siya ikhlas, iban magad siya ha unu in bitikan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Ha manga patahunan sin kitaniyu ini, iban sin zaman sin kitaniyu, mabaya' in tau mag-amal ibadat, nagpataud, naglugtu', nagluwas lungsad, nagpanaw, nagluug-luug, laung sin bahasa nagbunut binasa ha pag-ibadatan pa Tuhan, nagpataud sin amal, nagbista sin amal niya supaya siya makasud surga', in pangannal niya amu yadtu in hikasannang. La. Misan pa biya' diin, in taud na sin umul mu patahunan na limabay na usiba ha pagtag-ipunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang yan wala' da kimugdan ha bitikan pag-ibadat, unu in tungbasan kaymu sin Allahu Ta'ala. Iban bang bista mu sadja in taud, iban sin luug, iban sin taud sin ibadat mu, di' tuwan makatungbasan hambuuk bigi bugas ni'mat sin Allahu Ta'ala. Iban di' mag-atap. Di' mag-atap in luug mu iban sin amal mu. Amu in bang hitimbangun pabayaran kaymu sin Allahu Ta'ala in ni'mat iyanughara' niya kaymu di' makainihan. Iban bang bistahun sin tau in amal niya, bang maunu taud ubus ampa niya, saka ula-ula bang mabiya' alta' amu in hipami niya surga', na di' makainihan sin halga'. Sabab mahalga' in surga' dayn sin nahinang mu. Bistahun mu na in pangumulan sin hambuuk manusiya'. Di' na kita magpahaba', magpataud sin patahunan umul niya. Biya' sadja umul sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Sabab in Nabi sallallahu alayhi wasallam siyabda niya kātu'niyu, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, أعمار أمتي ما بين 60 و70 وقليل من يجوزه. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in pangumulan laung niya sin ummat ku ini, ha utda sin 60 iban 70 tahun, tiyu'-tiyu' da laung in magpakaliyu dayn ha 70 tahun. Hikadtu ta in umul mu biya' sadja umul sin Nabi sallallahu alayhi wasallam 63 tahun. Bistaha kunu' bang kaunu kaw nagtagna', nagtag-ipun pa Tuhan, nakaingat sin subhanallah. Kaunu kaw nag-practice imiyan alhamdulillah. Kaunu kaw nag-practice imiyan la ilaha illallah atawa Allahu Akbar. Ka'nu kaw imul in tasbih. Ka'nu ra kaw simujud pa Tuhan Rabbul Alamin. Ka'nu ra kaw nakaingat pag nagbassa Qur'an. Ka'nu ra kaw nakahati sin pagzakat. Iban ka'nu ra kaw limanu' in pangatayan mu nagbalik nagtawbat pa Allahu Ta'ala, bistaha kunu'. Dayng ha pangumulan mu ka'nu man tahun yaun, ka'nu man tagtu tahun yaun, bistaha kunu' bang ka'nu kaw nagtagna'. Iban pila na imabut in pangumulan mu ampa kaw nagtagna' nagsambahayang, bistaha sambil pa adlaw yan. Amu kayan in tipunun mu sambahayang bang pila tahun da. Amu kayan bang tipunun mu Ramadan pila bulan da. Amu kayan tipunun mu in zakat mu bang pila adlaw ra. Amu kayan tipunun mu in sadakka mu bang pila oras da. Sakali tipunun mu hipamayad mu hipamisurga'. Amu kayan makainihan ka in biya' ini halga'-halga' hipami mu sin kasannangan ha adlaw akhirat, sabab laung mu mataud na in nahinang ku ibadat, amuna ini in hikasud ku surga', sabab sin amal ku. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, لا يدخل الجنة أحد منكم بعمله. Ha riwayat dugaing sin hadith. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, di' makasud in hambuuk dayn kaniyu surga' bang magbista sadja sin amal niya. Sabab pila tahun da tipun mu, ka'nu ra kaw nagsambahayang, ka'nu ra kaw nagtagna' nagdikir, ka'nu ra kaw nagtagna' nagbassa Qur'an, ka'nu ra kaw himati sin agama, aha ka'nu ra kaw nagtawbat, aha ka'nu ra kaw kailu nagtagna'-tagna' nagsadakka. Ubus amu yan in tipunun mu karna' surga' na magtuy. Amu yan in hipamayad mu sin kasurgaan. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, di' laung niya makasud surga' in hambuuk dayn kaniyu bang magbista na sadja sin amal niya. Laung sin manga sahabat, ولا أنت يا رسول الله. Sambil laung niya ikaw ya Rasulullah. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya huun. ولا أنا إلا أن يتغمدني الله بمغفرة منه ورحمة. Hari dugaing riwayat وفضل. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, sambil aku, bang bat sabab magbista sin amal tipunun hipamayad surga', sambil aku di' makasud surga', sabab tiyu'-tiyu' da. Hari rijiki' sadja sin Allahu Ta'ala ni'mat niya ha kabuhi' ku ini di' kabayaran sin amal ku bang amal ini pamayad. Sabab malaingkan laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل، أو بمغفرة منه وفضل ورحمة. Bat malaingkan laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in Allah subhanahu wa ta'ala iyatasan niya na aku laung niya sin kaampunan dayn kaniya iban sin rahmat ulung niya kāku', iban sin kalabbihan dayn ha Allah subhanahu wa ta'ala bukun na nagbista sin amal ku. Sa' nagbista na sin tungbas, hitungbas niya kāku', amuin karidaan niya in amal ku misan pa tiyu'-tiyu'. Sabab kimugdan ha kabayaan niya iban ha kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, ha bitikan daakan niya kāku' piyanaug niya, labay ha dila' sin Jibril alayhi salam, iban ha guru niya Jibril alayhi salam, in naghindu' kaniya sin kaibanan amal ibadat. Bima'na in Nabi sallallahu alayhi wasallam, wala' simiha' ha kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pila na dayn kātu'niyu, naggugulal, mabaya', amu in magtag-ipun pa Tuhan, di' magad ha manga kaguruhan, di' magad ha Qur'an iban sin hadith, saba' magad, mabaya' magad, hawnu in pamandu' sin kamaasan. Andu' kailu. Bistaha kunu' in pagiyanun ilmu' kamaasan yan bang kimugdan kayan ha sunnat sin Nabi, alhamdulillahi rabbil alamin, wala' kaw nalugi. Sa' bang bat sabab in pagkita' mu, In amal sin kamaasan yan wayruun kimugdan ha sunnat sin Nabi, كم مريد للخير لم يصب. Tumtuma in qaida siyabbut hi Ibn Mas'ud. Laung hi Ibn Mas'ud, pila na laung niya dayn ha manga manusiya' himangad hulat imangut pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sin karayawan tungbas sin hinang nila, sa' wala' kimugdan, wala' imangut. Biya' da kita sin iyan, biya' diin isab in hikatungbas sin karayawan sin hinang mu wala' imangut. Pila na dayn kātu'niyu naggugulal kaguruhan, magda'wa, mamayta' pa tau sin in yaun hinang marayaw sin wayruun dalil dayn ha Qur'an iban sin hadith. Tuyu' na pallingun in dalil mabuntul, masawa, pallingun pa hawa napsu bang mayan makahinang in tau sin kabayaan siyabbut niya. Uy, laung niya siyabbut sin hadith, siyabbut sin Qur'an in dalil biha ini, sa' tabirun, paagarun pa kabayaan akkal pikilan niya. Ha supaya isab in tau magad kaniya, sabab laung niya hi ustad kuwan nagdalil ha Qur'an iban sin hadith. Kitaa in madlul sin hadith iban madlul sin ayat. Amu in daganan sin ayat, unu in kamattanan niya bang bat sab kimugdan ha bitikan sin Nabi, alhamdulillah, amu ini in hinangun ta. Ampa bang wala', hali' kaw ha maghinang sin ibadat atawa amal, pag-iyanun, ha wala' kimugdan ha bitikan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, mauppas in luug mu, mauppas in waktu, mauppas in karu', mauppas in laul, mauppas in katan, hari da tungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw mu isab iyan na bang bihadtu hati niya mabaya' pa kita maghinang sin tiyu'-tiyu' bang man sure ball. Bukun isab bihadtu in maksud. In mabaya' ku hipaabut pa pangatayan sin kamaasan kataw-taymanghuran muslimin. قل اعملوا فكل ميسر لما خلق له, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na paghinang kamu, pagtuyu'-tuyu' kamu himinang sin amal, sa' ayaw kaw mīg dayn ha Qur'an iban sin hadith, ayaw kaw malling dayn ha bitikan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ayaw kaw mīg, ayaw kaw mutas dayn ha sarahan sin manga ulama us-salaf, iban sin manga sahabat radiyallahu anhum ajma'in, ha supaya kaw di' malaung. Dayn naman ha pagmaana sin Qur'an, ha madlul daganan sin ayat madtu sambil pa asma' was sifat. Di' nila pallingun. Bang siyabbut sin ayat in Allah Subhanahu wa Ta'ala awn tibayhuan niya, mag-unu mu putingun in ayat bang namayta' taga bayhu' in Allah Ta'ala, ha wayruun sibu' sabandingan niya, ha katan piyapanjari niya di' makasibu'. Sa' siyabbut niya awn. Aw mapinda pa in word yaun pa dugaing maana. Aw mapinda pa in lima siyabbut. Aw mapinda pa ka in siki siyabbut sin hadith. In Allahu Ta'ala awn siki niya. In siki niya lawa, hituntun niya pa narka' ha adlaw akhirat hipagdasuk, sahingga makaiyan in narka' biya' na, biya' na, ya Allah, dasuk na tuud. Awn pa dugaing pagmaana sin siki, himaana siya pa kudrat. Awn pa dugaing pagmaana sin siki, maanahan siya pallingun pa dugaing sin in siyabbut sin hadith siki, in siyabbut sin hadith hambuuk, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, siyabbut niya awn duwa lima sin Allahu Ta'ala, in duwa lima niya tuu karuwa. Awn pa dugaing pagmaana kaniya hinangun kudrat, in bahasa Arab matarrang in yad. In parakala' yan aqida. Madtu kita pa amal, ayaw kaw mutas pa unu in hinang sin Nabi, iban sin sahabat, iban sin tabi'in, iban sin salaful ummah. Bihan, ha supaya kaw di' na luugan, iban di' na magtali' mataud di' pa kaw marupang, ha magtali' sin maana magpaamu ha katupan sin akkal, misan pa di' tuwan kawnun sin akkal bang siyabbut sin Qur'an iban sin hadith, آمنت به. Sa' kaw imiyan, استسلمت وآمنت به. Sa' kaw imiyan mag-surrender kaw ha unu in pagmaana sin sahabat ha Qur'an, iban unu in siyabbut sin hadith, آمنت به, sa' aku kumahagad iban mamarachaya ha unu in siyabbut sin duwa kitab yan. Ampa in ha tungud sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, siyabbut sin manga sahabat laung niya, ولا أنت يا رسول الله. Sambil ikaw laung niya, ya Rasulullah, di' kaw makasud surga', laung sin Nabi, ولا أنا. Sambil laung niya aku, di' aku makasud surga'. Bang magbista na sadja sin amal amuin hipamimu sin kasurgaan. Bang maunu ra taud niya, iban halga'-halga' sin amal pa Tuhan, hi-compare mu pa halga' sin surga', wallahi di' makainihan. Wallahi di' makainihan. Awn hambuuk sahabat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bakas siya Christian. Sa' in kabagayan niya katan nagmuslim na bihan. Nagmuslim. Nabagay niya luggiya. Mabaya' siya tumabang magjihad. Prepare na siya miyagad sin adlaw yadtu, kiyalupahan ku bang unu pakaradjaan bunu', iban na sin puddang niya, iban sin kura' niya. Laung niya, "Ya Rasulullah, mabaya' aku magad magjihad tumabang kaniyu." Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "Di' aku," laung niya, "mabaya' tabangan sin tau bukun Muslim." Biya' laung sin bahasa nasaktan siya. Ampa isab encourage kaniya sin subay siya magmuslim. Bang bat sabab mabaya' kaw tumabang kamu', malasa kaw kamu', iban mabaya' kaw himinang sin hinang namu', di' kami mabaya' tabangan sin bukun Muslim. Bang kaw magmuslim, pasurun ta kaw. Paagarun ta kaw. Laung niya, "Ya Rasulullah, unu in hinangun ku?" Laung sin Nabi, "Kadtu kaw. Niyat kaw marayaw, paygu' kaw marayaw, ampa kaw pagshahadat, ampa kaw magad magbunu'." Hinang niya yadtu. Hinang niya yadtu. Pagdatung niya pa Rasulullah, imiyan siya, "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله." Laung sin Nabi, "Sud kaw pa sapan." Na, piyasud na siya sin Nabi sallallahu alayhi wasallam pa sapan. Maingat maglagut, maingat magbunu', malasa ha parakala' pagjihad. Lundang pa duun iban sin manga sahabat bagay niya. Sa' bukun pa siya Muslim sin zaman. Pagmuslim niya, miyagad ha sapan, simud. Naggumun iban sin manga satru' na shahid. Allahu Akbar. Wayruun bistahun kaniya sambahayang. Wayruun bistahun kaniya puasa. Wayruun bistahun kaniya dikir mataud. Wayruun bistahun kaniya bassahan Qur'an. Wayruun bistahun kaniya unu-unu na bassahan kaibanan atawa kan unu pa amal salih hambuuk da. Amura in pagshahadat niya iban pagsud niya pa jihad na shahid. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, هو في الجنة. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in tau yadtu na shahid ha lawm surga', insya Allah. Siyaksian sin Nabi tau surga'. Mayta', ha biyadtu ra in nahinang niya. Wayruun pa isab sambahayang, way puasa, way naik hadji, way katan. Amura in jihad. Makasud na surga'? Naam. Sabab in Nabi sallallahu alayhi wasallam, pasurun sin Allah subhanahu wa ta'ala surga', sabab sin ulung sin Allahu ta'ala kaniya, rahmat kaniya, iban kaampunan kaniya, iban karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala in amal sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Damikkiyan bihadtu da isab in hambuuk sahabat yadtu yan pa nagshahadat sakali na shahid, karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala in kakahinang niya, tiyungbasan siya surga'. Ampa bang tungbasan sin Allah subhanahu wa ta'ala in kakahinang atawa amal sin kitaniyu, hinangun siya kaagi alta' ampa mu bihun in surga', na di' tuud makainihan. Di' makaabut in halga'-halga' sin amal mu yaun hipamimu surga'. Walaupun ni'mat sin Allahu Ta'ala bang pabayaran kaymu di' sin amal mu papagtimbangun. Papagtimbangun in amal mu yaun, iban sin ni'mat niya, na di' makainihan. Di' makainihan, tiyu'-tiyu'. Wayruun bugat niya. Sa' bang karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kakahinang mu, kimugdan kaw ha bitikan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, iban miyagad kaw ha kitab, Qur'an, iban sin hadith, amu yan in tungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha manga pasurun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala surga', in manga sila kitaa dayn ha sabab sin kakahinang nila. Laung niya, makayan in kaibanan. Unu in pus isab sin dalil siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. Siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. Siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. Ayat manunjuki pasurun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa lawm surga' in manga manusiya' sin kakahinang nila. Aha. Unu ini nagdugtul iban sin hadith? La. Laung sin ulama, bang laung niya awn gumun ha utuk mu, ha ū mu, makayan kaw nagdugtul laung mu in ayat pa ayat, atawa nagdugtul in hadith iban sin ayat, tantuhun mu laung niya utuk mu in di' makapaham sin pakaradjaan sin agama. Atawa amin ha ayat yan iban sin hadith atawa ayat pa ayat. Laung sin ulama, in siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. Sud na kamu laung niya surga' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tungbas kaniyu sin unu in nahinang sin kamu nakauna. Hati niya makasud da isab hati surga' sin kakahinang. Naam. Amu ini in manga kakahinang tungbasan amal sin manusiya' tungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala surga'. Sabab kimugdan siya ha bitikan, tungbasan sin Allahu Ta'ala in kakahinang niya, bukun sabab sin kakahinang niya makasud siya surga', sa' karidaan sin Allahu Ta'ala in hinang niya, dayn ha sabab sin kiyaridaan sin Allahu Ta'ala, wala' na nagkita' in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagbista sin kakahinang niya, mataud ka, tiyu'-tiyu' ka, sabab sin karidaan siya sin Allahu Ta'ala. Sabab sin karidaan sin Allahu Ta'ala, damikkiyan in kakahinang niya, amu yadtu in pasurun siya surga'. Tiyungbasan in kakahinang niya sin rida, dayn ha sabab sin rida iban rahmat sin Tuhan iban kaampunan, amu yadtu in sabab makasud siya surga'. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampa niya pa isab kiyungrats laung sin bahasa in manga manusiya', amu in piyasud niya surga', kiyungrats sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin manga kakahinang niya, ubus sababan kiyasud nila surga', in kakahinang nila yaun kiyaridaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaun kamu, inum kamu. Laung sin bahasa, pag-inum makan kamu ha lawm sin surga' ini. Congrats laung niya kaniyu. Agad pa iban sin pag-welcome sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga tau surga' pasurun niya. Amu na yan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in hitungbas ku sin kakahinang niyu. Bang tungbasan in kakahinang bima'na sabab sin taud niya? La. Tiyungbasan in kakahinang yan pasal muwafiq, muwafiq in kakahinang yan ha kabayaan sin Allahu Ta'ala iban ha bitikan sunnat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, duun karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hinang mu yan, amu in sabab sin rida, makasud kaw surga', ha kabayaan sin Allahu Ta'ala iban rahmat niya. Pila na dayn katu'taniyu nag-asag sin alta' niya bang man makapag-amal biha ini. Pila na dayn katu'taniyu naglugtu' kailu timulak pa manga saba bang man magbartapa. Pataas sin bud kuta' Kinabalu. Makapag-amal, magtasbih, magtuju laksa ha buntuk bud. Sabab sin amal, laung niya ibadat. Naam. In pangasubu, bihan in pag-agama daakan sin Nabi, bihan in sunnat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, uy laung niya dikir, in siyabbut ngan sin Tuhan. Na. In tariqa sin pag-ibadat. Bihan in tariqa sin Nabi, atawa tariqa sin kamu jamaa niyu iban sin guru niyu. In kaibanan isab, tuyu' na mag-asag sin alta', bang mayan makahambis tau mawn pa agama pagiyanun agama niya. Sakali, lumuun in kababaihan sin muslimin dahun magmut'ah. Sakali, laungun isab in manga shabab, hinduan sin hikabungsi pa pagkahi niya, hikabungsi pa taymanghud niya Muslim, hikabungsi pa sambil pa maas niya. Ampa hinduan sin magputing, sabab in Qur'an, yan ha lima sin kitaniyu, laung niya kulang, sabab in Qur'an, kulang siya laung niya wala' duun in Suratul Wilayah. Bihayan in daakan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam iban sin tariqa niya. In kaibanan isab tuyu' na manghambis tau. Sabab awn kunu' pagiyanun bid'ah hasanah. In Nabi sallallahu alayhi wasallam imiyan kullu. Laung sin ulama, أولا يفهمون كلمة كل فإنها نكرة؟ Aw wala' kanila laung niya kiyapahaman in pag-iyanun kalimat kullu, in siya yan samua, nakira ha bahasa Arab. In pag-iyanun sin Nabi katan, wala' niya siyabbut ha hinapusan sin hadith buwat malaingkan. Bang siyabbut sin Nabi كل بدعة ضلالة، ولم يقل النبي صلى الله عليه وسلم إلا كذا وكذا وكذا. لم يقل في حديثه. انتبهوا أيها المسلمون وأيها العلماء الذين يدعون هذه الأشياء. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كل, in katan sin hinang ba'gu ha agama, wayruun ha bitikan nahinang sin Nabi, iban sin manga sahabat, iban sin tabi'in, ضلالة, kalaungan. وكل ضلالة في النار, iban sin katan sin hinang kalaungan, ha lawm sin api narka' jahannam. Awn pasugpat sin hadith, aw awn kasugpat sin hadith, إلا كذا وكذا وكذا وكذا. Awn sugpat sin hadith, ha supaya makaiyan kaw awn bid'ah hasanah. In pagiyanun sin Nabi كل، والكلمة نكرة, katan. Wayruun pa isab siyabbut niya exemption. Buwat malaingkan biha ini, way. Tuyu' na isab kita magguwa' sin dalil. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Laung niya bukun in katan sin pakaradjaan sin Nabi. Amu in didtu sadja tuput kanila, di' na kita makahinang ibadat subay sadja magad ha unu in nabaktul sin Nabi iban sin manga sahabat niya, of course, laung sin bahasa. Sabab in pag-agama, siyabbut na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha adlaw ini, ha adlaw ini, ha Hujjatul Wada', Hujjatul Wada'. Last na paghajji sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, pamaid-maid sa bin siya, di' na lumugay adlawan pa bulan manaykud na in Nabi sallallahu alayhi wasallam pa Allah Subhanahu wa Ta'ala إلى الرفيق الأعلى. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, nasabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ha waktu paghajjian, timurun in ayat اليوم, ha adlaw ini, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Ha ayat. Biyungat yan sin Nabi in ayat. Laung sin Allahu Ta'ala, ha adlaw ini, أكملت لكم دينكم. Siyukup ku na laung niya kaniyu jiyukup. in agama niyu. وأتممت عليكم نعمتي, iban najukup na isab laung in ni'mat ku di kaniyu, labi-labi in Qur'an. ورضيت لكم الإسلام دينا. Iban nagrida na aku laung niya kaniyu, in pag-agamahan niyu amuna in biyaktul ku ini constitution. Biyaktul ku ini sara', amuna in pag-iyanun agama Islam. Agama siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ngan niya al-Islam. Jiyukup na yan sin Allah Ta'ala. Bang bat sabab awn pa mahinang sin kitaniyu ibadat ha wala' nabaktul ha jaman sin Nabi iban sin manga sahabat niya. Sabab imiyan kaw bukun in katan, subay sadja ha bitikan, subay sadja ha jaman nila yadtu di' na makajari maghinang ibadat ha bihaun. Bang bihadtu in reason, subay na sadja ha jaman yadtu wayruun na bihaun. In Nabi sallallahu alayhi wasallam iban sin ayat imiyan, أكملت لكم دينكم. Jiyukup ku na kaniyu in pag-agama niyu, bang awn pa sara' gumuwa' dagbus hantang pag-ibadat amal, wayruun ha bitikan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, فكان بدعة. Mahulug siya pa bid'a, pag-iyanun nakabidda' dayn ha bitikan. Bang nakabidda' dayn ha bitikan, imiyan kaw in yan ibadat pa, tuwan piyuting mu sa in Nabi. Biya' da kaw imiyan, "Ya Rasulullah, wala' laung mu najukup in agama duun kaymu." Sabab awn pa kiyabakan namu' natalumpung sin stethoscope, awn pa makajari hinangun misan wala' na waktu duun ha jaman niya. Tuwan. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Hisiyu-siyu laung niya in manghimutingi kāku' sin tiyuud niya, kiyaingatan niya di' makajari sakali jarihun niya pa baran niya iban pa tau. Kiyaingatan niya sin in dalil yaun bukun siya madlul ha biya' sin kabaan niya. Sakali hinangun niya bihadtu. Bang mayan makawa' na in simpati sin tau, من كذب علي متعمدا. Hisiyu-siyu in manghimuting kāku' sin kiyaingatan niya iban sarta' tiyuud niya manghimuting, فليتبوأ مقعده من النار. Bunnal-bunnal tuud, nagtagama na siya bangku' lilingkuran niya ha lawm sin api narka' jahannam. Sakaula-ula nagsasal na kaw nagtukul marayaw bangku' lilingkuran mu ha lawm sin api narka' jahannam. Manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga kamaasan kalasahan. In Nabi sallallahu alayhi wasallam diyaak niya kitaniyu bang maghinang amal ibadat. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, سددوا وقاربوا. Laung niya, pajukupa niyu, paamuha niyu. Paamuha niyu, pajatuha niyu, ha amuin unu in bitikan daakan. وقاربوا, atawa pasuukan niyu tuud pa dalil. Amuin awn maput niyu sin in dalil yaun amu tuud in daakan niya, pasuukan niyu madtu. Ampa kamu pagkugkuyag sabab tungbasan yan sin Allahu Ta'ala sin karidaan niya. Ampa imiyan in Nabi, halli' kamu, فإنه لا يدخل الجنة أحد بعمله. Sabab bunnal-bunnal tuud, di' laung niya makasud surga' in hambuuk dayn kaniyu sabab sin amal niya bang bistahun. Atawa di' makasud, atawa di' makapasud surga' hambuuk dayn kaniyu in amal niya kaniyu. Di'. Di' yan makapasud surga'. Sabab tiyu'-tiyu' in amal. Iban tiyu'-tiyu' in patahunan nahinang mu ibadat misan mu patipunun tiyu'-tiyu'. Di' yan makainihan halga' sin surga'. Di'. Sa' bang rahmat sin Allahu Ta'ala iban sin kaampunan dayn kaniya, iban sin ulung niya, tungbasan niya in hinang mu misan tiyu'-tiyu', amu yadtu in sabab pasurun niya kaw surga'. Pila na dayn kātu'niyu naggastu kailu pangarta', nagtulak, iyadlawan dayn ha tū adlaw pa kapatan pa labi pa. Magpataud sadja sin amal sabab laung in amal ini mahalga' pa Tuhan. Correct. Halli' sadja kaw bang in amal yan way kimugdan ha bitikan sin Nabi, di' makapasuri surga' kaymu in amal. Wala' da isab aku imiyan ayaw kaw maghinang sin iyan, in pag-iyan ku subay sadja ha dalil, iban subay siya kumugdan ha bitikan. Arakala' kimugdan in hinang mu yan, jaga sadja kaw sin dalil, amu in pag-ibadat iban sin pag-agama, kimugdan siya ha bitikan kabayaan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, iban labi-labi karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayng ha dalam yadtu manga kamaasan kalasahan. Subay jagahan sin kitaniyu katan, in kakahinang natu' insya Allah, in pag-ibadat sin kitaniyu bang biya' diin, karna' mahalli' in kitaniyu katan, pa amu in di' kitaniyu makasud surga' bang magbista sin kakahinang natu', sabab in kakahinang natu' tiyu'-tiyu' ha umul maniyu'-tiyu', in kabayaan sin kitaniyu insya Allah Subhanahu wa Ta'ala makasud surga', na subay paamuhun sin kitaniyu in kakahinang, iban tungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin karidaan, iban sin rahmat dayn kaniya, bang mayan in kakahinang sin kitaniyu pajukupun iban pajatuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sarta' karidaan niya. وأقول ما سمعتم، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yadtu na in pangadjian sin kitaniyu. Mura-murahan in katan amun nakaalup kamu, amun makapusu' na hadja siya dayn didtu ha amun pangadjian siya dayn, insya Allah. Sarta' amun butun natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amun dihilan kita tawfik sin katan hinang sin kitaniyu, supaya in yadtu mahinang puunan sin kitaniyu lahun pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' in mahalga' dayn ha katan, amun rida sin Tuhan Rabbul Alamin, insya Allah. Mura-murahan, manga kataw-taymanghuran, in kami magpasampay sin kasi-lasa kaniyu katan, in malup kamu waktu ini, dayn di naman ha amun daira sin Sambuwangan, amun kiyabutangan laung ta sin ini channel natu' ini, sampay na pa katiluagan niya, sampay pa manga kapuan laung ta, amu in pa Lupa' Sug, pa Tawi-Tawi, Basilan, iban katiluagan sin hula' Pilipinas, sabab biya' na sin agi na in manga sila nakabatuk pa amu in ini channel natu' ini, alhamdulillah, mag-ukay sila bihan, amu in panagnaan sadja bihan, amu in tumagna' in ini pagpangadji' sin kitaniyu, awn na magtuy dayn ha manga hikabutang nila, hikasulat bihan, amu in kabayaan nila, unu-unu na in susukatun nila. Insya Allah Ta'ala, na in kami, pagsukul kaniyu katan-katan, amu in laung ta, ini wala' nagbati' laul, di' majaga sin programa sin kitaniyu katan. Insya Allah Ta'ala, in kami manawag-tawag kaniyu. Amu in sumakat pa, amu in tiyawag namu' sa ini Sapina Tunu. Kuwan ini anjung sin Nuh alayhi salatu wassalam. Bihadtu na اركب معنا. Sakat na kamu, mari kamu. Dayn ini, kitaniyu katan ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamud kitaniyu pa karadjaan ini sa ini tuwan da. Damikkiyan pa kahula'-hulaan sin kiyaabutan sin manga kataw-taymanghuran, labi-labi na ha hula' Arab, Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, Dubai, sampay mari pa Malaysia, Indonesia, Brunei. Alhamdulillah, in manga sila amu in mag-ukay sin ini Ustream nila, manga computer na ka atawa laptop nila, alhamdulillah, na sampay amu in kunu' ta ini, amu in biya' siwi'-siwi' yaun. Kuwan, unu yaun, manga tablet nila, biya', nagpakaukay da isab sila, alhamdulillah. Na mura-murahan, in yadtu, panghinduwaa sin kami katan-katan, amu in ha supaya in kitaniyu katan nakaalup biya' makahampit biya' na sin agi sin kami dayn ha manga wunga, iban sahaya sin ilmu' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuin mikit ha lawm sin daghal natu', di' na yadtu laung ta mahalin dayn duun, di' na maig, di' na makabutas, sampay amuin mugtu' in manahut dayn di katu', insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, manjari yadtu na in pangadjian sin kami, kari ku pa guru natu', kalu-kalu awn pa isab manga kabayaan niya pasampayan, salam duwaa, sarta' na asal matarrang na katu'taniyu in magkhatam sin pangadjian, amuin magdihil katu'taniyu ini lecture, insya Allah Ta'ala, iban duwaa, na mura-murahan biya' na sin agi, kami mangayu' kaniyu bihan, amun magsama-sama kitaniyu manginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangayu' tawfik kaniya, supaya amuin madawhat natu' in kasi-lasa, labi luba' natu' in rida sin Tuhan Rabbul Alamin katu'taniyu, insya Allah. Falyatafaddal Shaykh. Magsukul pa Tuhan sin galaw, insya Allah. Pasampay namu' in pagsarang sukul na pa katan kaputi murag kamaasan, amu di' marungnung kailu sin amu ini program sin kami, tiyap-tiyap dum. Damikkiyan in ha dum ini. Tagnaan ku na pa sa ini, pasampay ku in salam pa kataw-taymanghuran niya na hula' katan, di' ku na mataki-taki bang hawnu pa. Sambil biya' in ba'gu yadtu ha Makkah, pa tuwan mu in ngan sin kuwan. Di' pa rin kuwan ha Makkah. Kuwan, Markaz Al-Haramain. Markaz Al-Haramain. Alhamdulillah. Pasal biya' na kuwan kaku' ha FB. Insya Allah. Allah. So, salam duwaa kan rindu. Na pakatan kaw, insya Allah. Ini amu pa ka, yari ha lawm sin ini Philippines, walaupun in didtu na ha hula', salam duwaa kaniyu katan, insya Allah, hari na magtaki-taki pa kaniyu pa kaniya. Salam duwaa kaniyu kaburuan sin kami, kalasahan namu' kamu, insya Allah, bang mayan ini tabangan niyu kami manginduwaa, misan duwaa ra kuman, amin muntayaw, marayaw in, ini hati niya, in lecture sin kitaniyu biya' ini ha TV station natu', na iban na sin bang mayan, maghambuuk pangatayan in manga kaguruhan sin kitaniyu, harap kitaniyu malunggu'. Insya Allah. Sin hisiyu-siyu pa in mabaya' mangutkut ha agama sin kitaniyu. Dayn ha manga satru', sambil pamukun na, amin, hati niya, awn manga dayn ha pagkahi natu' marugal sin, hati niya, pamaham sin kitaniyu pag-agama. Bang mayan kitaniyu ha lawm ismah sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Salam duwaa kaniyu katan, damikkiyan in di ha lawm sin Philippines, dayn ha manga hawnu-hawnu pidju, dayn ha manga kapupuan pa manga cities, labi-labi ha lawm sin ini daira sin Sambung, insya Allah. Pa kataw-taymanghuran kakilahan sin kami biya' sin hambuuk taymanghud namu' hi Doktor Mahfud. Dok, salam duwaa kaymu, insya Allah. Iban sin kataw-taymanghuran hisiyu pa in di' manga kakilahan namu', iban sin kaguruhan namu' insya Allah. Na labi-labi maas ku parasaan di' ku pagkalupahan kailu. Amu in masi timutuku, masya Allah, sambil manga kaanakan niya. Iya, thank you so much, iban sin ini, bana niya, iya, kulit, masya Allah, iban sin kataw-taymanghuran ku pulis, masya Allah. Masi-masi kailu in pag-agama, masya Allah. Amban palanjutun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pag-agama sin kitaniyu katan, mura-murahan, pangayuun natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala duwaa, bang mayan in kitaniyu ha lawm sin rahmat niya, iban sin ha lawm sin ini kiyungkuman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.